Dyma Donald Murray, neu Donald S. Murray. Cafodd ei fagu ar Ynys Liawas, ond bellach mae'n byw yn Shetland. Gweithiodd am flynyddoedd fel athro yn ysgolion Stornafai a Banyafala, cyn dod i weithio yn Shetland. Yn ddiweddar, mae wedi troi yn awdur llawn amser. I fod o'n siaradwr Gaeleg iaith gyntaf, gan amla sgwennu'n Saesneg y bydd o. Mae wedi cyhoeddi tipyn o gerddi a nifer o lyfrau, rhai ffeithiol a rhai ffuglen, gan gynnwys nofela a straeon byrion. So, hasio mi'n ffysed, fas ich Uncle Lisa, was sabas on the Detroit boxing ring. Was ik een nieuwe jeke on the Detroit. So, hasio, when sadness hits, it's sometimes like the fist of Joe Louis, Sugar Ray, those hard men of Detroit who dodged and swayed within the boxing ring, the unexpected swing of loss and grief, rocking flesh and soul in a way we can't believe. Cafodd ei fagu yn Dalfwyes, pentre bach yn Nish ym Mhendraw Ynys Liawas, ardal lle mae crefft dweud straeon wedi aros yn hynod boblogaidd. Mae hyn wedi gadael i ôl mewn sawl maes, gan hogi sgiliau'r brodyr Campbell neu Balich y Foxer, sef Alistair, Norman a Donald, oedd yn medru llunio dramau a rhyddiaeth yn ogystal â cherddi. Mae'r gwaddol yna'n parhau hyd heddiw yng ngwaith awduron ifanc fel Katrina Lexi Campbell. Gadawodd y traddodiad i ôl ar ambell aelod o'i deulu ynta hefyd. Roedd ei ewyth Dolly yn fardd ac yn llunio pregethau oedd yn cael ei canmol am ei doethineb a'i ffraethineb weithiau. Nath ei frawd Alan sgwennu llyfr hefyd am hanes colli'r Annie Jane yn Battersea. Ond mae'r reddf hon o bosib yn mynd ymhellach fyth yn ôl mewn amser. Ymhlith i gyndada roedd teulu Lang, oedd yn enwog yng Ngogledd Wist a thu hwnt am ei dawn dweud stori. Mae o'n perthyn i deulu MacLean o Chirich hefyd. Mae'r rheini'n enwog o gyfnod y beirdd Gaeleg i iaith ymlaen hyd at awduron enwog y cyfnod diweddar fel Shona MacLean ac wrth gwrs Alistair MacLean. Roedd y comediwr a'r canwr Norman MacLean hefyd o'r un tylwyth hefyd, ac yn gallu sgwennu mewn Gaeleg ac yn Saesneg. The only thing I can say in the way of encouraging creative writing is go ahead and do it. Yeah. Go ahead and do it. Yeah. But that is my kind of revelation about the creative impulse. Roedd Donald yn ffodus hefyd iddo fynd i ysgol gynradd Cross, lle sylwodd y prifathro Charles MacDonald fod ganddo ddawn sgwennu. Mi fyddaf yn rhoi padiau papur sgwennu i Donald a'i annog i'w llenwi nhw. Mi fyddai'n anfon i waith o wedyn mewn i gystadlaethau, ac felly enillodd o wobr gan Brooke Bond a gyn y gymdeithas atal creulondeb i anifeiliaid. Nath o hyd yn oed sgwennu stori i'r Dandi yn y cyfnod yna, My Hometown Stornoway. Felly mae'r awydd yma i sgwennu yno fo ers blynyddoedd. Ond pan oedd o tua 20 oed yn gweithio'n Glasgow ac yna'n fyfyriwr yno, dyna pryd y dechreuodd sgwennu straeon byrion. I Chapman, i'r Scottish Review ac i Radical Scotland. Nath o hyd yn oed sgwennu un ar gyfer slot Morning Story ar Radio 4. Mae o'n meddwl fod ffurf lenyddol y stori fer yn gweddu i'r eileg ac i fywyd mewn cymunedau bychain. Bywyd mewn trefi bychain yw canolbwynt cymaint o'r straeon hyn, yn Iwerddon ac yng Nghanada hefyd, lle maen nhw'n ddewis naturiol i awduron fatha gynta. Ond mae Donald wedi ymestyn i sgiliau ers hynny i ddyd llyfrau ffeithiol, ac mae wedi sgwennu 4 nofel hefyd. I nofel gynta, As the Women Lay Dreaming, oedd yr anodda mae'n debyg,
yn trafod trychineb llong yr Iolra. Sgwennodd un arall wedyn am Ben Lomond, In a Veil of Mist, sydd hefo cysylltiad â Tolster, lle roedd gynno fo deulu. Wedyn mae'r Call of the Cormorant yn fwy o stori ddirgel, am ddyn o ynysoedd Faro oedd yn meddwl mai fo oedd dig ynys Sant Kilda. Ac yn fwyaf diweddar yn The Salt and the Flame, mae o wedi sgwennu hanes yr ymfudwyr a aeth o'r ynysoedd ar y Metagama a'r Marloch, draw am America ym 1923 a 24, a be oedd ei hanes nhw wedyn. Pan oedd Donald yn blentyn yn dal fo yes, fysa fo byth di meddwl fod y fath yrfa'n bosib. Tasach chi di deitha fo bryd hynny y bysa fo rhyw ddiwrnod yn awdur ac yn nofelydd, sa fo di meddwl bod colled arnoch chi.